Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ŋot kɛn kɔn rɛy ruac ban lat. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n, bi jɛn nyuak kä ni tin kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ ji̱n ba bi subscribe. Kɛ bi lɛr in kɔn ba no̱ŋ kɛ thok nɛn ti naath, bi yɛn kɛ cua jek, kɛ pɛth. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny ɛnɛ. Thik thik cɛ Muslim ni rɛy wec kä Juba cɛ kɛ guany. Cɛ lat ɣöö kɛn, thol kɛn thol bok. Ɛn thol bok ɛn thol kɛnɛ ɛ duŋ South Sudan. Ci kɛn, dee jɛ thol lɔni. Ɛ jɛn danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn ruacni diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱ riŋ tin tuɔɔk kɛ kui̱ thol bokä kä Muslim rɛy wec kä Juba banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ci thik thik cɛ Muslim ni rɛy wec kä Juba cɛ kɛ guany ɛn ɣöö tekɛ kɛ thol bokdiɛn mi kɛn kɛnɛ mi ca ŋäc ɛ kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec kä Juba. Ci thik ɛ lat ɣöö kɛn Muslim ni tin te rɛy wec kä Juba tekɛ kɛ polis nikiɛn ce̱tkɛ cɛ ni kɛ kumɛ mɛn dɔ̱diɛn, cɛ ni kɛ kum mi dɔ̱diɛn mi lɛ rɛy wec kä South Sudan tekɛn kɛ polis ni te ga̱ŋkɛ. Ci thik ɛ lat ɣöö kɛn Muslim ni tɔ̱tɔ̱ mi wëë te ci kumɛ South Sudan cɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ kui̱diɛn cäŋ kɛl bikɛ ko̱r tok rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ jakä tekɛ buɔ̱m di̱i̱t mi mɔ te, ɛ te thuk kɔnyɛ kɔnyɛ tëë ni tet kädiɛn, lat kɛn ɣöö i̱ ɛ duŋdiɛn ɛn thuk kɔnyɛ kɔnyɛ. Ɛ lo̱ thilɛ kumɛ South Sudan thilɛ jɛ tet thi̱n. Lat kɛn ɛ duŋdiɛn kiɛ ca ka̱mkɛ. Ɛn thi̱i̱ kɛ ruac ɛ ram kɛl ɛ la kuäärɛ rɛwdɛ kiɛ deputy mayor rɛy wec kä Juba. Nath in kɔn in ka̱pkɛ rɛy riak kä Juba, Thiik Thiik Mayar, jɛn ɛ ram mi la kuäär ɛ rɛwdɛ rɛy wec kä Juba, lɛrɛ kä Juba City Council, nath in kɔn in guic kɛ rɛy wec. Cɛ Islamic Council cɛ jɛ lat jɔ̱ɔ̱r kiɛ nath in kɔn tin ci rɔ dol ala Muslim ti rɛy wec kä Juba. Ɛn ɣöö tekɛn kɛ mi dɔ̱diɛn mi lät kɛnɛ mi ci cɛɛt kɛ mi lät kumɛ South Sudan ɛ rɛy wec kä Juba. Ci thi̱i̱k ɛ lat ɣöö ɛn kɔnyɛ kɔnyɛ ɛ duŋ Juba City Council, ci ɛ duŋ Muslim ni. Ci Muslim ni jɛ lat ben ɣöö ɛn thuk kɔnyɛ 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 ca ka̱m kɛ ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kɛn mun ɛmɔ kiɛ mun tekɛ thi̱n ɛn te rɛy wec kä kɔnyɛ kɔnyɛ. Ci kɛn lat ɣöö i̱ ɛ mundiɛn ni kɛ ruɔ̱n 1971. Ruɔ̱n 1971 ca mun ɛmɔ ca ka̱m kɛ kiɛ duŋdiɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ka̱n Juba ka̱n jakä ja̱ ɣöö ba city mi la duŋ South Sudan. Ɛ kɛn ca ka̱m kɛn wal ni kɛ ruɔ̱n 1971, ɛ kɛn tekɛn kɛ buɔ̱m ɛ ca kɛ dee woc thi̱n. Ci kɛn lat ben ɣöö ɛn mun ka̱m kɛn jɛ kɛ naath tin te rɛy wec kä Juba. Duŋdɛ ɣöö ci thi̱i̱k kɛ jiök ɛn ɣöö duŋdun ɛ mun. Ciɛ thuk. Cɛ lat ɣöö ɛn thuk ɛ duŋ, ɛn mun ɛ duŋdun, duŋdun ɣöö ciɛ thuk ɛn daanɔ kui̱ yɛn yio̱w kui̱ yɛn la ka̱n thi̱n kiɛ kui̱ yɛn thol bä kui̱ yɛn la woc thi̱n kiɛ naŋ yɛn ɛ kä naath thi̱n. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɔnyɛ kɔnyɛ ɛ mun South Sudan ciɛ duŋdun. Mi lat kuäärɛ rɛwdɛ jɛ kiɛ deputy mayor ni thi̱i̱k ɛ ɣöö kɛn Muslim ni thol kɛn thol bok ɛ kɛn. Ɛn thuk kɔny kɔnyɔ tëë tet kädiɛn kä kɛn kɛn yio̱wkɛ kiɛ thol bok ɛn dee ka̱m kumɛ South Sudan. Kä kɛn bä tekɛ ni kɛ polis nikiɛn ti no̱o̱ŋ kɛn kɛ ki state ni kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mi ɛ kumɛ mi lät kä ruaadɛ ɛ thil kumɛ South Sudan tet thi̱n. Nɛmɛ jakɛ lɔc kua̱rɛ rɛwdɛ kiɛ deputy mayor ni thi̱i̱k jak lɔcdɛ jakä ja̱ jiɛth. Kɛ ɣöö ci thil kumɛ mi dɔ̱diɛn mi dee wä kɛ mi lätdɛ rɛy kumɛ kä mi dɔ̱diɛn. Mi ɛ kumɛ dee cu lar ni mëë kumɛ dee kɛ mi naan lät kɛn dee kɛn cu la̱t. Duŋni ɣöö ci nath in kɔn tin te kä ti la Muslim Council, ci kɛn ki Islamic Council rɛy wec kä Juba, ci kɛn lat ɣöö mun ɛmɛ dunda ni kɛ ruɔ̱n 1971. Kä muɔ̱n tha̱a̱ŋkiɛn bä kua ka̱m ni kɛ kɛ kiɛ kua dɔ̱n nɛn ni kɛ a lo̱o̱ kɛ nyinkiɛn a cakɛ dee mi woc thi̱n ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ nyɔk ci kumɛ South Sudan kiɛ Salva Kiir Mayardit cɛ naath tɔ̱tɔ̱, cɛ kɛ moc kɛ lua̱ŋ ni wal kiɛ cɛ kɛ ka̱m kɛ ɛ lo̱o̱ mundiɛn. Ala thi̱i̱k min diɛɛr kɛ jɛ ɛ jɛn nɛy ti bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tok run. Bikɛ ko̱r tok kɛn ɛ ti ti ca ka̱m lua̱ŋäni. Thol kɛn thol bä kä ro̱diɛn kä tekɛ ni polisnikiɛn kä ro̱diɛn ɛ lo̱o̱ guic kɛn ɛ ci thilɛ kɛ mat kɛ kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec kä Juba. Ci thi̱i̱k lat nɛmɛ ci mi gɔaa run bikɛ ko̱r tok ɛ ba ko̱r mi jiäk rɛy wec kä Juba. Mi wä tëë ca jɛ kɛp ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kä ɣöö tëëkɛ naath ti lät ti gui̱i̱r ɣän ɣöö i̱ ɛ kumɛ rɛy wec kä South Sudan kä naath ti tɔ̱ tëëkɛ kä Kony Kony. Naŋ kɛn thol bo̱k ci kɛn ɛ käm kumɛ ɛ lo̱ thol bo̱k ɛ duŋdiɛn. Ɛ lo̱ kä tekɛ ni kɛ polisnikiɛn ɛ lo̱ la na lɛl dia̱ nyieeny bä mi ci na wä na bi polisnikiɛn ti te ni kɛ mɛc bikɛ bi raar nɔmɔ ca lat ɣöö ci mi gɔaa kɛ kui̱ kumɛ kä mi te rɛy wec kä South Sudan ɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ŋot ɛ kɛn ɛ ni wä gua̱a̱m mi ci rɔɔdɛ lot. Ji̱ lɛ da̱a̱n yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuakni kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.